Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Ukraine kedei ne danai keramkeu zie 17 ntak mai ge sa ze penui sipaidung ne Russiame du Mariupol namdi ge penui sipaidung Russiame du herenggi ze chat kamak petane hereitew gu lei ze samria tew gai de lei. Aize Russia sipai ne Ukraine namdi tau gu lube chang Ukraine sipaidung du penui ba ge pegut kai ra surrender tew du lau ze pehî ria gai lube chang de lei. Chige Ukrainian kedei gu Prime Minister Denys Shmyhal ne sa ze Mariupol namdi ze Russia sipaime ba ge bam mak ri lei zai Ukrainian sipaidung Mariupol namdi ge bam diakme Russia sipaime du herenggi ze chai mak petane herenggi gu lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne rang ze Russia sipaime ne Ukraine namdi Mariupol ge Ukrainian sipaidung bam diakme du tewchat kam ne leina Russia na Ukraine kedei tesi ra hedeudambe peace talk te sau gu de lei ze sa lei. Zai ne Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne sampu kak kai ze tesi ra hedeudambe peace talk ze chai dibe ria de lei ze sa lei. Marasam pau gabe sai sui ze zinai keramkeu zie 18 hemamai ge Russia sipai ne Ukraine namdi Lviv kuhume ne limhang ze puakbe meru misongga kabuang ze Ukrainian sipai camp na Ukrainianme gu hereimeru reibe ki ramme kamsia tu ni de lei ze sa lei. Zai aipau hereimeru Russiame ne Ukraine namdi Lviv kabuangbe ge mina hang 6 chai di lei zai mina hang 8 kahezam lei ze kecheu lei. India Meteorological Department, India kedei ge tingnai ibe nai tingnai siabe deu ge pesuarangme dui ne zinai keramkeu zie 18 hemamai ge sa ze anui North East India pebâm kecham kechambe bam ramme ge wangrabe hezie mengeu lungge tingrui kemui gu lei zai tingting kai kai zai tingtuhi perenchibe nai tingkepitbe nai hegiekeube wangleu gu lei ze pesuarang tu gai de lei. India Meteorological Department, IMD ne rang ze Bay of Bengal gu sungkling ge cyclone hera tingkai gui kanruibe perenchibe gui ze bambe meti mak ze anui North East India, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Mizoram nai Tripura ge tingting kai kai perenchibe gui hang ze tingrui leu gu lei ze sa lei. Mizoram kedei ge kebak rarit Africa Swine Fever pat ze kebakdung misongga aipau kebak rarit ne nra ze chai de lei zai danai keramkeu zie 17 ntak mai ge Mizoram ge kebak rarit ne nra ze kebakpui 16 chai rai di lei ze Mizoram kedei ge khuringka reheime Animal Husbandry nai Veterinary Department ne zinai keramkeu zie 18 hemamai ge sa lei. Mizoram Animal Husbandry and Veterinary Department Joint Directors khuringka reheime deu ge pesuitewbepeu Doctor Lalhmingthanga ne sa ze Africa Swine Fevers aipau kebak rarit ne kebakdung misongga nra ze henai kum tingkum 2022 lungge kebak chai dibe pelane tew ze 770 chai chang de lei ze kecheu lei. Zai Doctor Lalhmingthanga ne sa ze naka Mizoram kedei ge aipau kebak rarit ne nra ze bambe kelu 17 la lei zai district medai Aizawl, Saitual, Kolasib, Langthal, Champhai nai Khaizawl district ge aipau kebak rarit Africa Swine Fevers pat ze la lei ze kecheu lei. Manipur Noney District ge danai keramkeu zie 17 ntak mai ge Khoupum Dam ge rahangme napoint ramme zai zat gene mina hangkat hedui ge nim gai di lei ze naka changbe aipau rahang napoint ze peu ze kakethai ze la lei ze kecheu lei. Rahangme napoint ne hezai zat gene chai dibe peu pe zi ne Pochuimai Riamai, pe peu zi ne Isak Riamai zai pa kelo zi ne Duithanzang kelo Noney District gene lei ze kecheu lei. Pochuimai Riamai tingkum 11peu ntak mai ge pe kangme nai Khoupum Dam hezai zat ra tat gene hedui ge nim gai di lei ze sa lei. Marasam pau gabe ne sa ze National Disaster Response Force, NDRF team, State Disaster Response Force, SDRF team nai kelo kelo gu volunteers ramme ne Pochuimai Riamai chai dibe pum peu ze kakethai la lei ze kecheu lei. Tamil Nadu rahangpeu pe zi ne Viswa Dena Dayalan tingkum 18 table tennis player hechiak gaibe pereige nggitpui mapak ne lak kahelitbe ntha ge nthachibe peu nai pe kangme mina hangchum Guwahati Airport gene Shillong, Meghalaya lor riakset kechum Senior National Table Tennis Championship ntha helit ra taxi gene tatbe ge Ringboi, Meghalaya ge gari accident lokat ne soipatbe gene chai di lei ze sa lei. Ai misui siabe nai kahereube patbe ze danai keramkeu zie 17 ntak mai gene lei ze sa lei. Marasam pau gabe luigum ze Viswa Dena Dayalan nai pe kangme mina hangchum dungbe taxi gari du gari dibe pe pi guâ 12 bambe ne gibi lei ze sa lei. Chige pe kangme mina hangchum kahezam ze North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science, Shillong reheuki ge pung gai ze la lei ze kecheu lei zai penui je kateleume doctors ne sa ze naka hige pe kangme mina hangchu mâ ibi ze la de lei ze sa lei. Lieutenant General Manoj Pande du zinai keramkeu zie 18 hemamai ge Indian Army Chief, India sipai gu pepeipeu nai dilangbepeu hangge tâtew ra kelang gai de lei ze Asian News International ne sampau gai de lei. Rasampaume ne sa ze Lieutenant General Manoj Pande ne naka Indian Army Chief tew ze bampeu General Manoj Mukund Naravane, zikum duikeu zie 31 tingkum 2021 gene Indian Army Chief tew gaibepeu namai keramkeu zie 30 tingkum 2022 ge retired petâ pengeu tew chang di ze sau lube chângge Lieutenant General Manoj Pande ne Indian Army Chief kachibe tew rai gu de lei ze sa lei. Mizoram Kolasib District ge danai keramkeu zie 16 kam mai ge tingtu hi peranchibe guiwang ze tingrui ze kesak kangruikeu gene heki 200 si nai heraki tew nsia ni lei ze sa lei. Zai Mamit District ge du tingtung hi chibe guiwang ze tingrui gene heki 18 tew nsia ni lei ze kecheu lei. Official report Kusaret ki gu tedeu ge hetâtewme ne sampaube sai sui ze aipau tingtung hi peranchibe guiwang gene heki 40 sia kata leine tew nsia kam ni lei ze sa lei kane mi du teneu hereube kahezam kau ga lei ze kecheu lei. Actor R Madhavan pe na rahangpeu pe zi ne Vadan Madhavan pa tingkum 16peu Danish Open tingkum 2022 Copenhagen, Denmark ge mipeumi ramme hezai za helit pentha 800 meter freestyle kechâk keput gu hetua gold medal lu gai de lei ze kecheu lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.